guys ang tum jong si rong aje dun hurlo de chini thai ji mate arjulong thai ji long bi chidu arani lapen long bi chidu acha tai po arjulong thai ji mon same long bi chidu kupi phansi pudam guys sinam senang labang ke long bi chidu la same karbia khe long ban ar nama men lapen bang hinia men pacherap si long bi chidu pu kepin chong pon lo guys ahok pet ke long bi kleng sar po lapen chidu kleng nun po phan lo lapen alang litum ke karbia khe pen lun lapen tumo ko chawli dun chenga tum lo guys nasi long bi chidu pu pin chong pon lo guys le pan question kar jutum do mane sintu pi kupia kur lo lapen long mir jang sing mir jang kupia kur lo pu bon sameneli answer bang nang thanik pol bang ke ar nam amen mate karbe khelong lai tum ke ar nam amen matidi ar nam amen an ke akur bang ke ave guys la sinang tum rita me lapen tarli tame bon same ar nam an ke akur long dam de lapen akur ave guys le tum santi thaglong hurlo lapen chini hur dai po bon same santi yong si inuram nit 1 kg mate 1 kilo chodat plote pc manji somnet josi chodat plote apranam juita hai lapen kisu same long lok thai bon same nutasar p 63 years pen lo sangti nang chobom bon same alang kisu dame ave lapen non ans dame rank at sidolang alang limen lage kusuwati devi poen lo guys jong si litum sangti jong si choplo de pc manji please comment box long than vekta guys la se son thaka video lang ver chiplo de please ne channel long subscribe non lapen bell icon same press ignore